If I talk this thing, I go cry. Let's start with greeting. If I tell you say, Linda, how far now? You reply me, you say, oh boy, I dey more or less so. So how far now? Oh boy, I dey more or less so. When I just start this my acting career, many director, producer, they no know who I be. They no know who my face be. The only thing na just I come dey speak, swish, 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 and no be that one they want to hear. If I talk this thing, I go cry. Let's start with greeting. If I tell you say, Linda, how far now? You reply me, you say, oh boy, I dey more or less so. So how far now? Oh boy, I dey more or less so. My name na Linda Osifo, and I be actor wey come for Benin City. Wakoyo. When I be dey grow up, I come dey reason say I go bleach my skin because people come dey talk say this one wey I get no be fine color, e be like monkey color. I command you to take him out. How growing up be for me? I come from Benin City, but na only 8 years wey I come spend for Benin. So as I come dey grow up for Benin, we comot from Benin City, come go abroad from the age of 8 years old. And at that stage, na that moment I come dey discover myself. Kiki, motivation is not enough. We need a warrior. The age that I realized that this acting wey I dey do, na him I want do for life, come be the age of 16 years old. At that age, I dey very involved for school drama, anything wey be play for church, I dey do am. When e don reach make I graduate from university, come choose wetin I go wan really do for life. I come ask my mama say, "Mama, talk true o, wetin you see me make I dey do for life?" She said, "I see you make you dey out there as a star." At that moment, wey be age 22, I comot for Canada, come enter Naija. When I just start this my acting career for that 2013, many director, producer, they no know who I be. They no know who my face be. The only thing na just I come dey speak, swish, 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 and no be that one they want to hear for auditions. So e get many times wey I dey go audition, I no go get call, or I dey go audition, I no even know who I go ask, you know, information to. So, yes, many times I got rejected. Many, many times. The first break wey I come get, the person o, na Mo Abudu. And the project wey e come do, if I talk this thing, I go cry. The project na Desperate Housewife Africa. And that one na for 2015. At that time, when I come enter that project for 2015, and I come receive nomination for Best Actress for television series for Exquisite Ladies of the Year Award. That year, I talk say, this acting thing, I die here. Because for person to come see me and recognize me as actress at that period, come dey give me hope, say, "Mama, Papa, you know, I no waste my time." And if I come look 2015 and now, na just to thank God dey go. That's it. God, thank you. Now when life takes you on a wrong turn, my advice to younger girls be say, number one, make sure say you know yourself o. When you know yourself, you no go fit do anything wey another person come dey pressure you to do. Number two, make sure say the choice wey you wan make na your own choice. And number three, this one fit relate to men o and women. When you get passion for anything, make sure say you try am, because you no get anything to lose. Patapata, the thing wey you go lose na time and money, and time, dem no dey lose am, 'cause e go still pass whether you use am or you no use am. Hello, my name is Linda Osifo, and I am so glad to inform all my supporters in Europe that I will be live in Frankfurt, Germany. Yes, so for Nollywood Film Festival Germany and Nollywood Europe Golden Awards, taking place July 29th and 30th. I will be there with other amazing celebrities, and this is courtesy of Ehizoya Golden Entertainment. Please join us in Frankfurt, Germany. You do not want to miss that date. We're coming to entertain you, to make you happy, and to party with you. So come party with us. See you soon.